Minista wa kĩsomo, Professor George Magoha, nĩwatangaasa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE mwakanĩ wa 2021 ũmũnthĩ Mtihani House, mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nthĩnĩ wa mũtiani ũũ, ũla nĩw'o wa mũthya kalendanĩ kaa kavinyĩanĩsye nũndũ wa ũwau wa COVID, Jared Ndenda Obura kuma sukulunĩ wa Mang'u High School nĩwe watongosye Kenya yonthe e na point 87.167. Amanyĩw'a ala makwata grade ya kũthi university kana amanyĩw'a ala makwata grade ya A constant nĩ amanyĩw'a 1138, vala 349 me amanyĩw'a ma aka, na amanyĩw'a ma aũme ala makwata A me 789, namo ala makwata grade ya kũthi university, ĩla nĩ C plus kwambata, nĩ amanyĩw'a 1145. Benjamin Mwaka e Mtihani House nĩwatũnengeleile ngewa ĩno. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Professor George Magoha, nĩwakathĩĩa maũsũngĩo ma mũthya ma mũtiani wa mwaka ũũ wa class kya Form 4 wa KCSE, ala waweta nĩ maĩlu mũno maisyaanĩw'a na ma mwaka mũvĩtu. Katĩ wa amanyĩw'a onthe 826,807, na ala manekalĩile mũtiani ũũ nĩ 1138 ala meĩ na grade ya A, namo ala meĩthĩwa maikwata myanya imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kwa kũkwata grade ya C plus na kwambata nĩ 145,000, 145, vala mũmanyĩw'a namba ĩmwe mwaka ũũ Kenya nzima nĩ Jarel Ndenda Obura kuma sukulunĩ mwana wa Mang'u, namba ilĩ ne Mũkũa Timothy Kamau kuma sukulunĩ mwana wa Alliance High School, akatĩwa nĩ Job Gara wa Mang'u, nake Chege David Kamau kuma sukulunĩ wa Saint Joseph's Boys kũya Kitale akavinga amanyĩw'a ala matongoetye namba inya. It is the wish of government and His Excellency the President that all these 145,000 should join universities, and those who want to join TVET for advanced courses are also welcome to join them. The job of the next government is to provide money to ensure that they remain in the university system. Mũvĩa wa kĩsomo ũiweta kya kũtanĩa nĩ kwona ũndũ sukulu sya kũya ndũanĩ Ndevea sub-county siendee na kwĩkĩa vitii na kwĩka nesa mĩtianinĩ ĩĩ, nĩ ũndũ ũla wakathĩwa mũno nĩ nzama kũandĩka alimũ TSC. There is opportunity in every school. You will decide. There tends to be a tendency that the national schools do better. Of course, they are regimented. There is thorough discipline there. Children don't have time to think about, "Oh, iko kiberiti iko wapi?" Do you get the point? And you can create that culture in any school, even during the day, even the day schools. During the impending recruitment of teachers exercise, we will put more emphasis on staffing sub-county secondary schools which admit the bulk of learners, and that is where most of our learners are. O na ũu wĩ o vo, amanyĩw'a 441 maĩthĩwa maikwata maũsũngĩo moo ma mũtiani ũũ ĩtina wa kwĩkony'a na syĩko sya ũkengani. KNEC will not have any mercy. You know what mercy means? On examination offenders who must be dealt with decisively according to KNEC's regulations and the laws of the land. Consequently, examination results of all 441 cases have been cancelled. Minista wa kĩsomo, Professor George Magoha, nĩwosie ĩvuso yĩĩ kumya ũkany'o mũvyũ kwa alimũ anene ma masukulu ma sekondalĩ na ala methĩwa me na ĩvango ya kwenda kũvulũka ĩseso ya ũandĩkĩthya wa amanyĩw'a nthĩnĩ wa class kya Form 1, na ĩla ĩvanĩwe kwambĩĩa matukũ 3 ma mwai ũũ ũkĩte. There are parents who may come with less money. There are those who may not have enough. Please let the learners get into school because we are going to have a fairly short year. And my instruction from the president is to ensure that every child is in school. So start discussing about school fees for those who can't pay after the lessons have started. O na ũu wĩ o vo, mũvĩa wa kĩsomo yu wĩweta kana ũyũsyoka na ĩtina kũkony'a maũndũ ma kĩsomo kya matukũ aa kya CBC, ũitũla mũtĩ amwe ma ateti ala methĩĩtwe maiweta makavikĩa kũkũanga mĩĩ ya kĩsomo kĩĩ malika ũtongoinĩ. Next week we are going to have grade 6, and later in the year they will do an exam and they go to grade 7. By that time they will have taken 9 years. Who is it that wants to say they are going to scrap CBC at this time? We are not introducing CBC, we are actually midwifing and moving along with it. And so, Waziri, all our teachers are trained, and that come December this year, what we shall actually be doing, since this training is continuous, is to give teachers refresher courses on the CBC, and therefore the public should have these fears allayed going forward. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.